President William Ruto nĩwaweta kana kũvikĩa vau nũvĩndũĩte ũteti wa Kenya na kũete ũteti mweũ ũte na mĩsingi ya kĩmbaĩ kana kũvathũla ene nthĩ isionĩ imwe. Aineenea kũya kauntinĩ ya Kilifi kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea kyake, mũandĩki mũnene maũndũnĩ ma amũika Fikirini Jacobs nĩwaweta kana we ta mũsumbĩ nũkũendeea ũsukuma na kũete ũteti mwaĩlu kwa kũtũngĩanĩa mbaĩ syonthe vamwe vate kĩmena kana ũkavila, kĩndũ kĩla waweta aingĩ ma ateti nĩmaemiwe nĩ kũthĩnĩkĩa. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ. President William Ruto nthĩnĩ wa ũneeni wake aweta kana ateti aingĩ nĩmethĩĩtwe maivĩngĩĩswa nĩ ũteti wa vaa Kenya na kũtũmĩa mĩsingi yoo kũaany'a mbaĩ kĩvathũkany'o kana kũingĩanĩsya ene nthĩ. Nĩ maũndũ ala wĩthĩĩtwe aivĩndũa nthĩnĩ wa ũtongoi wake ũla woseleile kuma mwakanĩ wa 2022. Niliamua ya kwamba tutabadilisha siasa ya Kenya. Na siasa ya Kenya imebadilika. Na ndio mnaona inawachanganya wanasiasa wengi. Pale nyuma, siasa ilikuwa inaendeshwa kwa mihemko ya mambo ya ukabila, kuchocha watu kabila moja dhidi ya nyingine. Viongozi walikuwa wanajulikana sana kwa kutueleza matatizo ya wananchi. Aendee na ũkatha ũtongoi wake, Ruto nĩwaweta kana maũndũ ala wĩthĩĩtwe aiweta ti ma ũkenga kana kũingĩanĩsya mbaĩ, ateo nĩũendee na kwĩanĩsya kĩla wĩthĩĩtwe ayatha mwene nthĩ na atongoi ala me ungu wake mena kĩlĩlo kya ũthũkũma mwene nthĩ na kũete maũsũngĩo ĩũlũ wa mathĩna ala mekũmbĩlĩte mwene nthĩ. Viongozi wa sasa ni wale wako na uwezo na akili ya kuweza kufikiria suluhisho ya matatizo tuliyonayo ni yapi na tutafanya vipi ndio tuweze kuyatatua haya matatizo. Wakati nimebadilisha siasa na nikasema, mimi kama William Ruto, mkinipatia nafasi, nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii. Watu wengi hawakuamini, walikuwa wanafikiri ni lugha tu ya siasa, ati ndio nipigiwe kura. Siasa tena sio makelele. Siasa tena sio mambo ya kusema shida ni hii. Siasa ni kusema ni nani, ni kiongozi gani, ni nini tutafanya kutatua haya matatizo. We are changing and transforming the politics of our nation. Na ndio mnaona wanasiasa wengine wanaona hii mahali sasa imekuwa telezi. Hii mahali ni ngumu. Nĩ kumana na kĩĩ vala wasyoka ĩngĩ maandĩkonĩ matheu na kũendeea na ũkũlya ene nthĩ kũĩmĩa mũuo na kwĩthĩwa maendana mo ene kwa ene na atongoi namo kũkwatĩlĩla ũmwe na ngwatanĩo vaa Kenya. Kila Mkenya ni sawa na mwenzake. We must be united. Ndio neno la Mungu likasema pale kwa Zaburi 133 mstari wa 1 hadi 3, kwamba ni vyema jinsi gani ndugu wakiishi kwa umoja. Alafu ikasema pale penye umoja, Mungu anaamurisha baraka. That is what unity, umoja, ndio inatupatia. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.